Fel ni wedi sôn, mae e mor anodd, yn enwedig i ni'r dynion am ryw reswm, i siarad y gwbl yma fath yma o beth. Ydy, mae yna stigma yn does, dal yn bodoli am bob math o iechyd meddwl. A falle hefyd yn y byd y campa bod rhywun falle yn cysylltu problemau iechyd meddwl gyda gwendid, a bod ni'n meddwl am bobl sydd yn y byd chwaraeon, yn bobl cryf, cadarn, ac falle bod pobl yn meddwl, os dwi'n cyfaddo bod gen i iechyd meddwl, problem iechyd meddwl, bod hynny falle yn adlewyrchu bod gen i wendid hefyd. Wrth gwrs, da ni'n gwybod nad dyna'r achos, ond oherwydd y stigma sy'n parhau, mae pobl falle'n gyndyn i fod yn agored am eu symptomau nhw. A fi'n meddwl hefyd, ni'n gweld amrywiaeth, Aled fyna'n sôn yn amlwg, nath deimlo chydig yn isel ar ôl bod arbenni ddigon mewn ffordd yng ngemau 2012 a 2016, ond hefyd ni'n clywed am bobl ym mi chwaraeon. Mae'r cyfnod yn fyr iawn pan maen nhw yn llwyddo, a maen eisiau meddwl am rhywbeth ar ôl, mae rhain nhw'n goffod ymddeol yn 30, ond mae'n gyfnod hir wedyn, a lot methu ymdopi da bod yn segur mewn ffordd, neu pro'r byd na i'r naill ochr. Ie, mae yna llawer o gyfnodau mewn yn yw gyrfa rhywun sydd yn ymwneud gyda'r byd chwaraeon, lle falle bod y risg o ddatblygu iselder yn uwch ar ôl ymddeol. Er enghraifft, mae rhywun, fel chi'n sôn, ymddeol yn gynnar, yn uwch sut mae rhywun wedyn yn ailfeddwl am ei gyrfa nhw, be maen nhw'n gwneud ar ôl ymddeol, a weithio falle mond yn eu 30au. Neu anaf, yn gallu achosi. Anaf, felly bod rhywun methu wneud yr chwaraeon maen nhw'n mwynhau, a dyna'r mae bywyd nhw yn ymwneud gyda'r chwaraeon nhw'n methu gwneud be maen nhw'n caru wneud. Neu os rhywun wedi cael siom, yn yw falle heb gyrraedd y nod oedden nhw wedi gobeithio. Da ni yn dieddol o weld bod iselder mwy o risg iselder mewn pobl sydd yn wneud gyda chwaraeon fel unigolion yn hytrach na mewn tîm. Hynny'n ei synwyr tydi, mae rhywun mewn tîm falle yn rhannu'r baich os di pethau falle heb yn cystal. Cael sgwrs bach ar ôl gêm neu ar ôl hyfforddi neu yn y blaen, does e? Nes ti grybwyll gyda y stigma? Yw'r stigma yma'n gwella? Mae yn gwella, ydy, ac yn sicr mae clywed rhywun fel Aled yn siarad yn agored am ei symptomau fe, yn gam positif ymlaen. Herwydd, y mwy agored mae pawb yn gallu bod, mae pob cam bach fel hyn yn lleihau y stigma. Mae'n sicr yn gwella, ond mae ffordd bell i fynd eto. Ac yn gret yn y newyddion heddi fod y Llywodraeth a Comic Relief yn buddsoddi bron i filiwn o bunnau mewn i'r cyflwr yma. Yn sicr, codi ymwybyddiaeth, a hefyd, y neges glir i ddweud, mae'n iawn, os oes gennych chi broblem iechyd meddwl, mae'n iawn cyfaddo bod gennych chi, ac bod pobl yn gwybod hefyd lle i fynd am gyngor. Maen nhw wedi buddsoddi mewn bobl proffesiynol sy'n helpu gyda thema, yn ein siŵr bod yr athletwyr yma'n gwybod yn union pa gamau gymryd os oes ganddyn nhw'r symptomau. Ia, hefyd mae Llywodraeth Prydain wedi cyhoeddi'r wythnos ond yn credu bod eisiau bobl sy'n delio gyda pobl y myd chwaraeon elit, felly iddyn nhw cael hyfforddiant i adnabod y symptomau, hyd yn oed gallu bod na ynghyd o fod yn hyfforddwr, ond hefyd yn gymorth mewn adegau tywyll hefyd. Yn sicr, yn adnabod y symptomau dy'r peth cyntaf. A weithiau, dydy ddim yn amlwg i'r person sy'n byw gyda'r symptomau chwaith. A weithiau mae'r ffrindiau neu perthnasau neu unrhyw un sy'n ymwneud gyda... Fel o Aled yn sôn, oedd e'n beio pawb yn dod oedd e'n beio i gariad a'r ffrindiau a'r teulu. Felly mae yna bwysau hefyd ar y ffrindiau a'r teulu i sylweddoli os oes yna unigolyn yn diodden. Oes, felly symptomau i fod yn wyliadorus ohonyn nhw, unrhyw un sydd yn teimlo'n isel, maen nhw'n swnio'n eitha amlwg rhywbeth, ond weithio, di ddim mor amlwg â hynny, ond wedi mynd i mewn i'w pen neu blu, falle ddim yn mwynhau pethau oedd yn arfer wneud. A wedi mae'n rhai symptomau, dyn nhw wedi symptomau craidd, mae rhai symptomau eraill sy'n dod yn sgil iselder, gallu effeithio ar gwsg, ar chwant rhywun i fwyta, gallu effeithio ar gallu rhywun i ganolbwyntio, neu dyfod barhad rhywun, a mae rhywun weithio'n gallu cael teimladau negyddol am ei hunan, teimlo'n eog, diffyg hyder. Mae'r holl symptomau mae'n gallu bod yn rhan o iselder, ond y symptomau craidd ydy teimlo'n isel, a hynny am gyfnod yn fwy na bythefnos, a hefyd colli'r hwyl yna mewn wneud y gweithgareddau. A falle'r neges yw, chi'n nabod y bobl yma, falle neilod o'r teulu wneud yn ffrind, a falle gofyn iddyn nhw am sgwrs fach, falle bod chi'n meddwl, maen nhw wedi mynd bach yn dawel yn ddiweddar, ond cael y sgwrs na gobeithio bod nhw'n iawn, ond peidio bod ofon gofyn iddyn nhw, wedi popeth yn iawn, ynddo fe? Yn sicr, a weithiau mae'n ryddhad enfawr pan mae rhywun yn dechrau'r sgwrs yna, a dechrau'r sgwrs yn hollol naturiol, a wrth ddechrau siarad mae rhywun weithiau'n teimlo rhyw ryddhad bod nhw'n gallu rhannu'r symptomau yna.